Manipuri Wari Pambi sene na pumna makutaram na ukjari anaubu wari paringama miyam dalan thuksari wari se Manipuri folk tale mapam moirangda Thoibi na kabodgi loi karakpa haibasini taminarasi tampha Thoibigi langon oidibi aduga langon gisu aroiba oidibi kege moirang Thoibibu mapabung mathang khanba singkhuba jubrasna angom nongban maran yaida satlu haiba yadabadagi migi masada warakpa kanararoi isa hana warke haiduna kaboda loi thakiba thabum ahum phajilakle langlen macha Thoibina khamba masunglangi damakta kaboda loi thaba poyakibada amudon nongjai khambado ahing nungthil tumba chaba khangdaba makai mabemagi wakhalda luptuna laiki khamba awa huidong chattuna langlen macha Thoibido kari karam tawribage haina hanglukige khalle migi macha duna nongma phawba laktuna hanglade haina waraukini khalami masigi matungda kana khangandana khamba mabai phairoi chambaga kaboda chattuna macha ibema langlen Thoibiga unaduna nungsi wari kaya saminakhi masen mabaina kabodagi hankraba matung sidagi Thoibido mabungo laklambagi tumba hippa yakidre ahing athengba phawba mabungo khambabu ningsing na milugi pirang kangdaba makai iyongda fi saduna kaina maisak khangki fi sana ahingi thajamabu yengjaraga nujama pau chenjarai ha ita ibema thajao kauge ko nangbu itaroi haina nangi nasek nangaldi malem sinba thungna nganbani ita nangnane kege moirang laipakta Thoibi aigi awaba pause palem panthaugi kada amukta tambiu gaba singu thangjingna ayang leima yenglaga ayang leima inai Thoibigi awaba mateng pangluro khudakta ayang leibana Thoibigi saktam lauraga mapabumgi manglan chada tamlure ipai bungo namomdi tara chak chadabana yang se kangtrik kangkhre tara sakhom amata chajage matam asida mapabung singkhuba mikop khong launa thulai masagi wakhalda awa maisa langlami mama tarama thoidasu ising thakke taujing hairang sage hairami haiduna nongan baga mangi wari saraga mahai kapnarami langlen macha Thoibi pokpi engkhurang bina mamai kabo maikai pangna olaga machabu kauduna launa khongna kablakle imagi ibema langlen kabo miramlen aduda karamna leliba isagi nungsirba saktam imana udaba loidam thabum ahum surakle imagi ibema langle nangdi khangli roido imana isa kaina bagi awa maisakse isagi kaina maisa nama oibi aidi haksanga di hega kaina khigadawre mama tarama thoimak pulap kaminai mama tarama thoina kappagi khonjelna sana sangai mangolado pumnim nili mamana macha nungsibagi tengthakhol tabada singkhuba jubras mathamoi kai khraduna asumna paumelai taro mama tarama thoimak ngarang aigi manglanda isana laklaga ipa ibungo namomdi tara chak chadaba matam kuire tara chak khara chage hairami isado mayang kangtrik kangna urami taurang phakta hedona heduna ona thoina khangduna leirabro kana lei tampak yum hanjaba kauru nanai amana sattuna tampak mayum hanjaba kaurure tampak mayum hanjaba sanamangda khurami manaw ibungo singkhubana ipu hanjaba hayeng ayuk yenda ahanbada kaboda satlaga isa langlen thadoi Thoibido laubiru ipu aigi mang nungaite tampak mayum hanjabana fagani manaw ibungo nanai chacharuge Jobras ki sana ya thang tabada mama tarama thoyedo haraujaki inunga laga tampak mayum hanjaba tara chak charaga tammanupa mangaga kaboda kumkhre numina taramdai tampak mayum hanjaba tammanupa mangaga kaboda thunglure tumu ningthauna ipu tampak mayum hanjaba itauna kari takpirakpa hanjabana kabo ningthau natau ibungo nanglen masa ibe mabu laukhatlu haiduna lakjabani laimaba tumu lakpana langlen macha ibema Thoibibu yenglaga ipagi langlen ibema matamase sukkuina ipagi sangaida leibado chamlau ensang mathel ahauba ama fawba chamina khide hayengdagidi isana napam lamdam moirangda khongdoi hunkragani
Ngasidagi hayeng phauba ipagi konungsida kabo pakhang leisabi punamak kaukhatuna tara haijanaduna harau kumai isai nongmai tauduna kabogi kumai yengduna leirasiko isa ibema ipagi langlen ibema naning thungde haina ipabu waruganuko Thoibina mapa ibungo tumu lakpagi paumen tabada ipa ibungo nasada ningba thungdaba karisu leijade ahoina dum namomgi iheidum ita changning khombina tambiduna heijare ita changning khombigi mofamda namomna singba ngamlaroidaba laman tolabani tumu ningthauna langlen isana ibudau thangjing laimangda jagoi khuthek katpadi moirang khunjau leichawi hai kabo aigi sawang laigi laimangda isagi jagoi kalamu kabo khunjau leichaunaba ipa ibungo kabo dabu pung sel pena taudri leigadrane panthau mado yaurabadi amukke hena nungai jagani khanjaina chana langlen ibema ipagi kabo da amata watana leigani panthau ibungo nungai jare namomna sawang laigi laimangda jagoi khuthek kacharamge asumna pung sen pena taudri yauna kabogi pakhang leisabi singaloinana langlen macha thoibina sawang laigi laimangda singlemlaba jagoi khutek katki thoibina jagoi sana mapukningda sawang laida nijaki ibudau sawang lai nasuna haitana jagoi khutek tamjaba asoi aran khibik ngakpiyuko ibudaugi kada thabum ahum leijarakpadi pamuba mana isunglangi damak samu khongyetuna siba makhak wana khangkhiba adugi laman singba oina panthau yathang hoyarakpani hayeng aina ipam lamdam yobada apam kada leijage nungsiba maga thungnajage kubiyoko ibudhauna nasubu asumna langlen macha thoibina sawang laigi laimangda jagoi sarakle jagoi yengleba mi khudingmak thoibina saba jagoi mitham hongba yakhide asumna thoibina kabodagi loi kumlaklani tabada nongban nasu thoibibu lamkhangda oknanabagi thorang pumba loikre nongbanduna harau mathoi kana mayum sangai panglakle mayum hek yeubaga hai kaidabi taloi manga mak tara sak chindamba loiraga napam nayumda kumkhro ngasidagi sanaibe mathoibi angomgi mau oirani saktibi nakhoi napam nayum yaujakroko nongban manai masenga dolaiga sagolga haipon leipon ga loinana thoibi loi okpa lai lepa leitana lakpana khuga tera kha yaurakle nongban na hairai hai sauraibo nabe malakpo uba hanba mido minai kokpi ni hei asumna ngangnari matam asida langlen macha thoibina hairai ipu tampak mayum hanjaba moirangdabu karamba umanglai haraugani tabi bro sanai bema thoidokpa nanai taramde adudi ipu kaboda amu hallasi moirang leibaki angambadi angangba pe khanba angauba khanba napu machugi pe khanbadi mayum angom sagai tani nungsidaba nongban makada leiroi haibagi damak kaboda loi oina leirubani kaboda amuk hanjakhrage ipu hanjaba tampak mayum hanjabana sanai bema laibuk nabu tamdrabadi magumba nongban chama leirabasu chekla tingi mipuk huba kharagum langonduna nongban makuttagi nanthoksi sanahal adudi ipu nungsidana nungsiba sarage he nungsiba khoman ibungo nungsidaba nongban gi makuttagi nanthoknaba nungsidana nungsiba saraga pamu naranjai yaujaраkke ko waraubi ganu nungsiba thoibina khoman khamba leiba maikai olaga makut ani lonaduna khurumjarai adudi ipu aunai tamba manga hana laira maran yaida thakrasi lambida nongban thengnaragana puriba pot adugi mathakta phi hairamu nongbal lakle khangnanaba aduga ipu moirangda khamba ani subani amana tauthang maibigi masa namoi khamba kaubani amana khamnugi maupa khamba kaubani khamnugi maupa khambada masa ibe mathoibi kabodagi loi karakle laira naranjaida thoibi yoraklani haina hana pau pihallusi maram pumnamak kekenai tamba mangada nongbangi manai singduna masa ibe malagi hai amuksu natte hai nongbando sauraga ayenge haiduna leishou pung awangbada kare masa ibe mathoibi lakpase ubada mafam adomda sangsilubada kabonai tamba manga thengnare hai nakhoi moirang thoibi loi karko ubra hanglubada marol lofam khangdana makhoi manga chatkre tamba manga aduna fi hairami thoibi wagi dolai tongduna karai
nongban na chensin khiduna sanai be ma dolai dagi kumthabi ge hairibra ai hekta oksage thoibi na mai pamjade changbirakanu kongyan ba haina han nongban amuksu changlakpada ikai da base yaroi daure khangladuna mabungo khambada khuramjaraga pamdana apam sarai langlen macha thoibi do itai nongban aibu nungsibase itai mangaire maduda nongban harau man khraduna sanai be ma nahan kaboda lai lambi da kai ani singnarambadagi amuk halle do mathangda amuk lai khuga turel isau horumduna amuk halle ngasi laksariba sini ai saurai bo nabe magi fida thaune he minai masa sidi manai singduna fida thai yaroi daure khangladuna dolai dagi kumthare thoibina mabungoni khalliba chaisu do hana fida da thamle thoibi fida du da famle nupi gi yetta nongban aina famba haunei haiduna changlakle thoibi gi yetta famni nongban gi mitchi ne yengbada chaisu ama leibada ubada kadai dagi chaisu no haiduna laktuna langki thoibi do ping hek lawi itai nongban itai di lai guru ahal laman masak khangde da nongban na hairi sanai bema aina khangdaba lai guru ka lairibage hairi sibo itai khoina nanau na kabo da lairingai da kari chari kari thagli nong mata hangbiraba natte chaisu sinadi laije ising lale kadai da luriba kadai da theliba yenglaga athenbada chaisu gi matengna landuna ningol thawai hingjarakli bane khallurabadi a itai gi di kari kari dum thoklam gani nongban na hairi hoine hai saura thille chaisu khullu cho manai singduna khalli langtheklam dai dadi kharai turai yengdaba makai langthekki khullam dai dana minai sa khullu cho hekta mahaiba asumna manai singduna ngangnei ngaingamdraba nongban na chien khiduna chaisu du khullui chaisu du da makhong ani tingthoklaga khurumni thoibina sonthangna na khoramu nayamba nauda thoibina hairei itai nongbal taujing hairang ka yaubiribra nungsana kanbasida taujing ikhau langkhreda sanai bema ai khoina bu wat pa hauna deni ai minai sa hai pusilau hairang makhalani pusilai sanahal thawaina pamba hairang khanbiu thoibina taujing hairi kauba haido khalle hairang ase makuna paba marudi sauba matongdi yamdaba haini hairang maku khoklaga nupagi saisenda hapsili saisen manungduda thum morok hapsili thoibina aido metlaga thangjing laida kalli thoibigi pai manungda khalai mai pema pamdaba nongban gi hairang cha dore aidi mangjare dana asi hairamlaga langlen macha thoibi do wan thakre nongban du tawpham khangdana koichen hekseli manai saurada onsillaga hai sauraibo nabe magi thawai miren chat khramalene aidi mangjare dana kamdau sige sauraibo saurana ngai hak khallaga khantharuraba matungda ibungo selungba sanaibe mana khangaudna wanthakhiba sidi adungai mapa ibungo mathang khanbana masa ibe mabul lam heli haina hidak pu tongjaina langsilakpada ibe mada pan khiduna wanthakibada son khiba laiwa ama aihak ningsinglai laiwa do aihak khangi nongbana hairei sauraibo ngasaina haibadi kaidawi ibungo selungbana yeirakadra kiduna tawbani karigi yeiruni hojikpo laiwa haiba aduna ozani hayu ai nangbu yeiroi adudi ibungo selungba sanaibe magi lawai koklen mapada lepiraga kauro sanaibe ma singu lairi paktagi halao khuman ka da thinbige nongyai ka da yaujaro haina amuktang kaubiyu soidana halakani nongbana hairei hera aduk laiba dubu aigi sanaibe ma sidraga loire asi haiduna manai saurana tambiba laiwa do thoibigi lawai koklen mapad leplaga nongbana sonbabu ha sanaibe ma singu lairi paktagi halao khuman ka da thinbige nongyai ka da yaujaro nongbana soliba laiwa do tabada thoibi do phuk haugali imai pema aidi kabolai hauduna warureda nongbana hairei sanaibe ma aina haige haiba laiwa nate saurana haimanbaduda ibe magi thawai kaubani itai di laiwa yamna khanglamida adudi itai nongban sagol amata piu nongbana kabolai sembi lai haubasidi sagol manam targa faba oireko kanalai jangoi pusila u itai sagol manam namge haiba nate tongge haibani
tongbadi yaroi sanaibe machin chaptriba sagolni ipu khoi sagol amata piu sagol piba midugi pamu makhong ham nungsi mafam oijage kari wano sanahal nongbal aigi sagol se machindabu chaptri haibani khongchat ki hairorabadi tongbu yani sanahal itai saban hapiro nongbana saban ukang hapchili sabuk chetna laksali matamasida masaibe mathoi do marjing laibu khoromlaga sagol tongkhre nongbana chingbun pai thoibina itai nongbal thadok piu sagol dagi tani sanahal taroi itai nongbal chingbun thadu u haibada mayadrabada thoibina kori sajaiduna yangoi sabuk lakna kanbada khudung kawi khumang lami sagolna fal chongkhatpada nongbana ngai sagolgi khumang anina khothabada nongbal khubom ani do sitnan hudokpabu ina punga ngangi nongbal do yauna naman khraduna sagol khangtha thadoi thoibina yengbada nungaitra male itai I yamna thoe naramgani itai I do khangnaba amuktang sonjage thoibina hairi igi mapude ima pan thoibini hainei pamdaba nongbangi khubom ani da thokleba I simade imana khaghanbiu sikpa nabasu phanbiu singuba magi lila kaidanaba ima pan thoibina thoibigi aningba pumnamak thonganki itai nongbal kamdawi sanaibe ma isu khakre nabasu phawgidre punging ingkhre adudi itai nongbal itaina dolai tongkhatpiro matam masida nongbal dolai tongkhre thoibina yangoi tonglaga mapam moirang maikai panglakpa langlen masaibe ma thoibina sagoldo laurak ama thodok luraga sangam ama hanjilai itai nongbal kamdawi fajaida sanahal yangoi tongbado pakjaida angomgi mauni haibada lemjaida thogat piu sanahal angom naran jai yaurasi thoibina sagoldo lau sangamdagi laurak ama laurak-tagi pari ama yauna thorakle nongbanga fana sangna lapnarakle matang asi yaurabadi nongbal thadoklaga laira khumal sangai yaukrage khanduna ikaidaba nongban se lon senki haikini takpiramlage haiduna nuzama paw laurai hai moyang nongbal ikaidaba nangna jangoi sagol piduna thoibi aidi khumal kada yaukrage aibu tanage khallagana khugagi laina chahauro taloi khallaga nangi taloi mangana seba kaiduna fangjaba oisanu yaina kangrum mapon thok nupina pamdaba mipau thok leja horoi nongbal matamasida nongbalna dolai khongchat hapu nabe mase yangoi khamba yadre lauri basi tadra nohoibo matamasida nongbalna dolai khongchat habu nabe mase yangoi khamba yadre lauri basi nana do tadro asi haiduna dolai pangnom da nomi manai singduna ibungo selungba pangtoi toina nombiganu nanai aikhoigi lengban se jotna topanate jotna topkera kori na topkera nabe ma thoibi se sagol dagi taduna sirabadi kanana mangdau nate nongbal aidani mangdauba matamasida nongbal sagol farage khanduna phuk haugali dolai da khongpham thilam laga tanarakpabu onthokna su lai mayang khreda nongbando lamjel da mukna da moirang da nongban bu nambi na ba lairamde matamasida panthoibina thoibigi mami oina uhalle mami da nongbana fage chongsinbada mami di mangkhre nongbana aswaidani haidra koima maduna thibada laikrak arauba ma leirami maduda sangkramale haitharaga yenglubada hangoi borabi ama laikrak manungdagi fallauna chongthorai nongbana aidi mangjaredana hangoi onbiraboire ko hangoi onbiranu lengthok piraklo sanahal angom sangai yaurasi matamasida nupi anikhak thoibina sagol thauduna chatkibagi wari saduna lakpada nongbana pot ama mangkhibagi mawongda thiribado ubada naha oirap tawbi mau amana kari pot mangkhrabagi selungba hek hangure nongbana khoidau saugatna hai maingaubi sing thawaina nungai tringai chathokra chalu na saktu yengingde ahal oirap tawbi nupi aduna ibema aina hangunu haidro haujikti khonthi chare do adugi sarupudi moirang thoibina sagol thauduna chatkibado fajadrane magi waridum sasi nongbana wahi ado tabada ha kari thoibibo sagol tongduna chatki haiba is anthokpani dago aidi hangoi borabi da thoibini haina ngauduna lairore phanabu phare tanararoi mayumdagi iwa awadana hekta laururage haiduna
ꯇꯥꯎꯊꯣꯡꯂꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯑꯋꯨꯟꯅꯥꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯝꯕ ꯈꯝꯅꯨꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯨꯟꯅꯥꯏ ꯃꯉꯥꯗꯣ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯎꯁꯨ ꯈꯨꯟꯗꯣꯜ ꯌꯧꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯁꯦꯅꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯆꯦꯟꯕ ꯖꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯥꯝꯈꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯜꯂꯈꯣꯅꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯆꯦꯟꯕ ꯖꯥꯡꯒꯣꯏ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥ ꯄꯂꯦꯝ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ, ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯌꯦ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯃꯣꯝꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯔꯟꯖꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯆꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯗꯒꯦ? ꯍꯥ ꯄꯂꯦꯝ ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ, ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯥꯗ ꯌꯧꯔꯒ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯁꯦꯅꯨꯒ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯅ ꯖꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯦꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯄꯥꯠꯂꯦꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯧ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ, ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯃꯨ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯁꯒꯟ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯇꯦꯔꯥ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯂꯥꯡꯂꯝ ꯈꯪꯉꯨꯗꯕꯅ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯁꯒꯟ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯂꯪꯂꯤ ꯊꯗꯠꯂꯒ ꯄꯥꯃꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯖꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯝꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯍꯥꯈꯤꯅꯨ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯊꯧ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯉꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯀꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯧ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯥꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯗ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯀꯣꯔꯤ ꯂꯩꯃ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯠꯉꯩꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯗꯅ ꯄꯥꯃꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯥꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯝꯅꯨꯅ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ, ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯥꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯨꯞꯂꯤꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯨ, ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯊꯪꯂꯦꯟ ꯈꯝꯕꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯌꯦꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯏ ꯐꯥꯗꯦ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜꯗꯣ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯂꯩꯗ ꯀꯥꯎꯏ꯫ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯍꯣꯖꯪ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯝꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯩꯗꯒꯤ ꯎꯀꯪ ꯄꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯎꯀꯪꯗꯒꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯆꯤꯟꯗꯣꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯛ ꯏꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯁꯒꯣꯜꯕꯨ ꯆꯨꯞꯇ ꯄꯨꯟꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯅꯣ? ꯈꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯌꯨꯔꯦꯟꯖꯝꯒꯤ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯧꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯈꯝꯅꯨꯁꯨ ꯆꯔꯩ ꯅꯝꯊꯥꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯨꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯧ ꯀꯥ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯐꯧ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯡꯕꯥꯜꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯁꯨꯛꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯌꯩꯊꯦꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜ? ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯗꯨꯝ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗ꯫ ꯈꯝꯅꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯆꯔꯩ ꯅꯝꯊꯥꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯣ
ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯈꯝꯕꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯎꯀꯪ ꯁꯥꯕꯟꯗꯨ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯍꯣꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯇꯥꯎꯊꯣꯡꯂꯝ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯆꯥꯟꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯖꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯠꯂꯒ "ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯣꯡꯕꯥꯜ ꯅꯪꯃꯛꯇꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯅ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ "ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯔꯁꯅꯨ, ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯃꯈꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ, ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ, ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥꯛꯅꯈꯤꯕ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏꯗꯣ ꯃꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯉꯥꯒ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯨꯅ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯦꯡꯒꯣꯠ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯔꯦꯡ ꯁ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯁꯦꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯦꯡꯒꯣꯠꯇꯨ ꯀꯥꯏꯔꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯁꯦꯅꯨꯅ, "ꯀꯥꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯅꯤ." "ꯁꯦꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯃꯣꯛ ꯑꯃ パイꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ, "ꯍꯥꯏꯁꯦꯅꯨ, ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯨ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯟꯊꯧꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ." ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ, "ꯍꯥꯏꯁꯦꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ." ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯨꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯟꯄꯥꯛ ꯃꯣꯟꯄꯥꯛꯄꯤꯗ ꯃꯣꯟ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯒꯣꯠ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ, "ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄꯤꯌꯨ." ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯉꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ." ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯨꯅ, "ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ "ꯏꯅꯝꯃ ꯈꯝꯅꯨ, ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯆꯦꯝ ꯈꯝꯅꯨꯅ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯨꯅ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯊ ꯁꯤꯊꯅ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯕꯣꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫